rwchapdi. Lama rimi. O matu. Tamo ama? Humni mwnwimung. Aswk bwrwi bai biyang aswk. Tini tom hwnwi khnakha je Daniel Debbarma thwikha chukha da hwnwi khnakha tini. Tini to chwng phungo khahorwi rwkha borom mwrwknai. Mama sao machine off wng thangkha. Machine off wng thangkha bo doctor oro khaprum thangkha. Tamni machine off wng thangkha doctor phaiwi phone salaina thwi thangkha po. Tar bo oro taisa tongwi khe thwikha hwnwi sapaikha. Gai chini yango nogo sahakha tai chwng thanglaijak ta. Gai tabuk sak jora bono chwng taisa aroni doctor bai phone khailaikha. Nokni borok postmortem khaimani bono ta khito tongliya, postmortem khaina hwnwi twlang thangkha. Twlang thangkha. Khai hwnwi sakha ta. Acha, Daniel ni koita dige rogo sokoni saida mankha? Abo to chwng tabuk jora khobor maya kho, bono dajak hwnwi tini khwnao postmortem khaina hwnwi. Tabuk jora khe chwngno yang kunu sahoya kho ta. Je bunai Daniel Debbarma je bunai, roda romjakha tabuk jora tei. Romjakya. Naimwthang rok bai. Romjakya. Photo suri khe manya kho. Photo himphirma. Khoroksa borokni. Koijona borok mono bukhana je norokni sondeho? Tini jona hwnwi khnao, je kwthang tongnai bo sao, chini borok to saiwi maliya ba. Jokhon je kwthang tongnai bini no chwng proman thaki manao, bo jokhon te nungnai ba. Hwnkhe ba kwthamni bisingo bo kwnwini se photo mankha, obo lukurok bo jotono chwngno chubadi, tai chwng bobo hai khe chwng justice manai moni bagwi, chini borok bo twi tongnai, chini borok to thwi paikha already. Tai ulo tongnai borok rok jahate amtwi tang khwnwi borokno sikar rwna bagwi, o chini Tripura hani, twma Tiprasa, twma wansa borokno jotono no kobogo. Obo chini bagwi chwngno logi rikho support khaikho. Omo hai jahate wngkha borokno romwi je jaga nugo orono, o borok rokno nugwi chwngno chubachu khaikho. Borok o tamo nai tai kaisa koimung ang lukurokno. O je borok rokno romnani bagwi ba boni ain kwrak khaina bagwi chwng bo jaga thangkhai ain kwrak khe manai, obo lukurok chwngno kisa support khaidi, chwng siya lama maya wngwi tongkha norokni thani koyo. Tai o bisingo ang kaisa koimung kotor swkangno sana hwnma chwng cha malaiya. Chini mohora jodi nugwi tongkhai kisa support khaikhe chao. Chwng lama nukya wngwi tongkha ta. Oboni bagwi tai chini sikla bodol hai khe bini sak baya student joto chwngno lukurok chubaui ain hwnwi chwng oboni bagwi chwng kuno khaimaliya. Borok thangkhe borokno police prashason bo chini bagwi sak nangya hai. Tini khwna hwma hwma nahari report masa chwng borokno koi din wngkha. Tabuk bo se borokno romya kho. Hwnkhe chwng bobo hai chini bwkhao chwng kwthang khe chini sahara mannai, oboni gwnwi lukurokno koyo. Chwngno kisa bobo hai lamao thangwi chwng borokno ain kwrak khai manai. Omtwi haini bagwi lukurokno kobogo ta. Acha, tabuk bai tini bai je 8 din kai tongkha Daniel Debbarmano je bunairok, photo viral wngmani yagulo bo, mungrok viral wngmani yagulo bo tabuk bo naimathangrok borokno romya kho, tamorok uansuk norok khe? Abo to chwng to sutrang chanai sutrang tongnai ba. Romano hwnwi bong yaga dui ba. Bongno bitha song tongo. Omo hai khe hai phano se chwng borokno aro thangkhe bo borok sao. Chwng bahai khe phataro ni manai. Bumung maya, bwsa maya. Ta bumung mankha, bwsa mankha, nok sinika. Borok photo simi se, photo simi se karwi ri maya chwngno. Omo hai obostha o choli tongo. Borok khe agi mafia petwa rok da hwnwi khna norok je lukurok yang gana gini rok. O borok khe chwng khnaya. Tabuk omo hai wng kisi borok mwtwi wngwi bui tai tai salaio. Borok no simi khaya. Onek no khaikha, kainwi kaitham jaga borok mwtwi khaikha hwnwi chwng thana thangwi bo. Ang niji bo ang thanani o office o habwi ang personal kok saphuru ano thanani o dui dada daroga sao. Bini bagwi tin charta no case khaiya. Hai phano romwi maya wngwi tong. Hwnkhe ang kok borok bai salaikha. Sir naidi norok hai. Chwng to chini bagwi rokha khaina bagwi norokno chwng tongo. Chwng je kunu bipode apode norok chwngno saijo khaina help khainai hinwi chwng wngkha norok kok salai, bo bai kok salai khe aphuru hwnkhe bo sao chwngbo chesta khai tongo, chwngbo khaio bo. Hai phano chesta no khai tongo, mo hai tei bahai tongwi tongnai norok borokno tan nangwi ma romnai hinwi sakha. Borok hinwi to gosi narwgo, tokhon ang kok rwkha hiyo, chwng 2 din pore haio na borok photo ongkha baiya kai. Romna nangnai jeha jaga phano tongthok borokno hinwi chwng sajak. Acha, tini sak jora tei norokni nukhungo kebo phano norokno chubana bagwi Daniel Debbarmano je bunairokno romnani bagwi chubana hinwi kokrok sojo sapaikha? Sapaiya kho, tabuk sak jora kebo chwng jati gusti simi para kaisa simi kuthumwi simi khalaiwi tamo khainai hinwi lukurok tei mothani borok bini samung tangna bagwi khailai jabai tongkha ta. Hwnkhe Daniel Debbarma ni tamo khlai? Ang bini yo. Ang First ni timi no bini logi tongo ang nogo. Phai khe phaikhe poribar tongma nok rogo phai ma tong phaikhe bodola borok kholai tini tai sogoli ayang bini nana songai ni borok tongo. Thanel Debbarmano chwng tini nukha je GB sakham nogo khi rok kupurjak tei bukung twi rogo korok phaijak. Obo hai khe je bunai rokno manjak hwnkhe tamo saja rwna muchung norok le? Borokno ang khai hino 20 bosor jora twi borokno jail o tonina nangnai. Ang obo naio ta, jahate bini boyos holiwi thwi tungmani holiwi bo bini giyan asugwi tongthu a jail o no, jahate tai bui koroi twi deraiya twi, amtwi wngwi tongthu hwnwi ang naio ta. Abo to lukurok bwswk tamo nai, chwng to thwijaknai nokni borok ba kebono kora naio, hai phano ani naimani mo asa puron da wngno saimaya lukurokni phan bai khe omo hai phan manai maya bini ain kora wngnai wngya.